Inn fer enn apel a zot pou mo fer enn deklarasion apre ki mo'nn ekout Roshi Badin so konferans de pres. Mo pa la pou fer komanter lor so bann intansion, lor seki li oule fer, tousala, sa m'est egal. Me ena enn de alegasion ki li'nn fer, ki fer mwa vreman boukou de mal. E mo bien desi par latitid de Roshi Badin. Parski mo ti ena boukou, boukou respe pou li, boukou de lamitie, e mo ti fer li boukou de konfians. Azordi, inn ariv seki inn arive, me kan mo trouv li yer absan kan ti pe pret serman, kan lavey li ti fer enn diskour dan biro politik MSM, kot li ti flat Pravin, li ti koz tou le bien di MSM e tou le bien de Pravin. E li'nn dir ki li pou donn li tou so sipor kom Premie Minis. Me soudennman, mo pa kone ki inn arive. Seki mo trouv drol, mo konn so papa, mama bien. Li pa inn vini, papa, mama ti prezan, parski zot ti krwar piti pou la pou pret serman. E zot finn bien desi kan zot pa finn trouv Roshi, li pa ti prezan. Lot zafer, e se sa larezon plis ki fer mo'nn fer apel a zot, se sa zistwar ki li pe invante, ki swadizan Pravin ki'nn fer presion lor mwa, Pravin ki'nn fer mwa kit mo pos Premie Minis, demisione ale. Me sa, mo met li o defi pou vinn prouv sa, parski li konpletman fo. Pena okenn, okenn verite ladan. Ki manier Pravin kapav met presion lor mwa? Ki manier li kapav fors mwa, fer mwa ale? Mwa enn Premie Minis, mo ena tou pouvwar. Mwa, mo ti kapav revok li kom minis. E si ti bizin fer li, si ti neseser dan lintere pei, mo pa ti pou ezite pou fer li. Alor, mo bien sagrin azordi kan mo get enn Roshi Badin invant bann zistwar koumsa pou zistifie seki li, li pe fer. Mo apel sa malonet, li napa onet ditou. Mwa, mo finn demisione kom Premie Minis, parski mo panse ki mo finn konplet mo mision. Zot tou pou rapel, mo inn touzour dir ki se Bérenger ki ti fer mwa sorti depi prezidans pou revinn dan politik, parski ti dir, Navin Ramgoolam enn pouritir, li pe pouri pei la, pei pou koule, nou ena devwar kom vre patriot sov pei la. E si mo pa ti vini, nou pa ti fer Lalians Lepep, nou pa ti al dan sa eleksion la, be ti ena tou sans ki Navin ti pou retourne. E mwa, mo kone so zistwar ki li ti pe dir, li pou al prezidan, lot pou al soz. Pa ti pou arive sa. Li pa ti pou gard so parol. Li ti pou vinn Premie Minis e li ti pou kontigne pouri pei la. Me azordi, kan mo vinn diriz Lalians Lepep e inn fer zot perdi eleksion, nou, kouma mo abitie dir li, nou inn fer enn mirak politik. Nou finn gagn sa eleksion la. Deza, par rezilta sa eleksion la, kan nou, nou finn pran pouvwar, mo konsidere ki nou inn sov pei la. Epi mo ti dir ki nou pou met lord. Nou pe fer nou mie. nou pe met lord. Nou finn deza fini met boukou lord. Kote ekonomi osi, mo bizin dir, dimoun prese bien souvan pou gagn rezilta. Me rezilta pa gagne di zour o landime. Tou dimoun bizin konpran sa. Li demann enn gran travay, li demann boukou, boukou preparasion, li demann osi lapwi de bann dimoun ki ena mwayin, sekter prive, bann investiser etranze, e bann prosedir ki ena a swiv pran letan. E la mo bizin dir ou, e mo finn dir li dan mo mesaz a lanasion, ki mo konsidere mo finn deza akonplir mo mision, nou finn netwaye, e mo finn met lekonomi lor ray. Kifer mo dir sa, se parski ena boukou, mem pou trouve dan le mwa a venir, konbien proze pou lor santie. Me seki mo sagrin dan sa pei la zordi, ki pa finn donn training ki ti bizin pandan sa 10 dernie zane la, pou form bann dimoun di metie, fer zot vinn profesionel, e inn pous tou dimoun ver akademik. E azordi, e zot ti pe dir dan sak lakaz bizin ena enn gradie. Ki pou fer ek enn gradie dan sak lakaz, mo pa kone mwa. Mo ti kree sa gran batiman IVDB, exakteman pou donn training. Azordi ti pou ena dimoun dan tou metie, dimoun napa ti pou onte pou vinn travay, me kan ou finn fer zot al tou kote akademik, e mo konpran osi inpe latitid dimoun la, be li dir, be, li onte pou al fer lezot travay. Abe, li sagrinan pou lepei. Se poukwa kan Badin vinn dir ki mo ti promet mo ena enn mision pou akonplir, mo pa finn akonplir, parski inn fors mwa fer mwa ale, pou fer mwa vinn Premie Minis, li pa vre. Se mo swa, mwa, mo'nn swazir pou ale a sa instan la. Mem mo, kan mo tann osi Badin vinn dir, e mo trouv sa enn laont pou li, enn avoka ki, kouma dir, seki inn arive la, li pa an reg, li pa korek. Li dir ou, li kontrer o good governance. E ou la, ki apel kontrer o good governance? Enn avoka kouma li, mo onte ki li rezonn koumsa. Ou kone, enn Premie Minis ou enn minis, se pa lapremier fwa ki mo pe demisione dan enn pozision, hein? Mo ti deza minis ek Navin Ramgoolam. Mo pa ti dakor ek lafason ti pe diriz pei la, mo ti demisione, mo ti ale. Mo ti parke, mo'nn demisione, mo'nn retourn dan politik ek MMM, parski mo ti krwar dan MMM sa lepok la. E pou le bien di pei, mo ti retourne. Mo ti demisione depi parke pou mo al dan MMM. Answit, mo ti promet Bérenger 2 an Premie Minis, mo pa'nn ezite, mo'nn gard mo parol, mo'nn demisione pou permet li vinn Premie Minis. Mo'nn al kom prezidan, mo'nn demisione, mo'nn vini ankor dan politik, e la, kom Premie Minis, mo'nn demisione. Se enn drwa ki mo ena. Personn pa kapav anpes mwa, dir mwa, oblize, to bizin kontigne reste. Se mo swa. Mo'nn deside ki inn ler les plas o zenn. E sa la, zot fer krwar mo'nn fer sa, parski se mo garson ki pou vinn Premie Minis. Me ninport ki ti kapav laba zordi. Si olie Pravind ti ena enn lot lider MSM, mo ti pou demisione, ti pou permet lot la vinn Premie Minis. Parski nou konstitision, li oule li koumsa. Se, e get sa, kan nou gagn eleksion an 2014, Mo ti vinn enn sinp depite. Mo pa ti eli kom premie minis, zot pe koze ti eli mwa kom premie minis. Legalman, li konpletman fo. Mo ti enn sinp depite. Se le prezidan ki ena responsabilite apre enn eleksion, gete ki bann parti ki'nn gagne, e dan bann parti la, ki parti ki ena enn mazorite, li komann enn mazorite. Me se sa prinsip la ki pe swiv. Se sa ki laprezidant inn fer. Se sa ki bizin fer, li konpletman legal, pena nanye ki pa inn fer dapre good governance, sipa ki zistwar pe invante. Roshi Bhadain, mo bizin dir ou, ziska la, ena kelke zour, li koz ar mwa, li flat Pravin, li dir li pou donn tou koudme Pravin. Li tenir sa langaz la dan plizier plas. Ena kelke tan de sela, mwa ek Lady, nou ti la, li inn vini, li ti tenir mem propo. Azordi, soudennman, mo pa kone ki inn ariv li. Me mwa, mo panse ki li inn gagn enn desepsion, ki li inn desi, parski mo kone, par so latitid, par so bann koze ki ti koze ek mwa, bien lwin, bien lontan de sela, ki li ti pe viz pos minis finans. Azordi, li ti pe atann ki li vinn minis finans. Mwa, mo panse onetman ke se sa so desepsion, li pa inn vinn minis finans. Alor, e mo panse, li ti panse minis finans, se enn pa an avan ver le Prime Ministership. E azordi, se poukwa ki li panse bizin form enn lot parti, vinn lider parti la, li panse li kapav koumsa gagn eleksion, vinn premie minis. Me sa, mo swet li bonn sans. Me onetman, vinn dir, ala kifer mwa mo pe ale, mo oule form enn parti, mo oule vinn lider parti la, parski mo oule dan lavenir mo vinn premie minis. Mo ti pou fer sa, mwa, si mo ti dan so plas. Me mo trouv sa malere, e mo bizin dir, mo bien, bien desi par Roshi Bhadain. Qu'est-ce que vous allez faire contre monsieur Bhadain ? Qu'est-ce que je vais faire contre Bhadain ? Mais rien, absolument rien. Li finn fer eta dan so konferans de pres a lefe ki ena enn lekip mafia ki finn akapar le Prime Ministership de Pravind Jugnauth. Ekoute, mwa, kan ena bann zistwar ki pa korek, mo pran aksion toutswit, mwa. Mo pa ezite. E si li ti inn fer sa, e si zame, vreman, ou gete, ou kapav fer enn bann alegasion. Ou krwar kont Bhadain, mo pa inn tann boukou kiksoz? Me san prev, mo pa pou kapav ni akiz li, ni pran sanksion kont li. Alor, nou pa ekout tou kalite blag, nou pran sa kom larzan kontan, e nou invant zistwar avek sa. Li fer eta osi. Mo bizin dir ki mo trouv sa malere pou enn boug kouma Roshi Bhadain. Li fer eta ki bann institision, bann nominasion ki finn ena, se sa ki pe gat bann zafer. Me non, ki institision, ki li nome ki? Tel la, li pran lexanp de l'ICAC. Me l'ICAC, sa boug ki nou inn mete la. E mwa, mo pran responsabilite, mwa ki inn fer amenn li. Parski li ti pe fer so travay tre bien. Roshi ti pe travay anba li. Roshi ti fane. Kan li inn pran sanksion kont Roshi, Roshi inn fer enn sel tapaz, li demisione, li ale, tousa. Alor, nou pa vinn rakont zistwar zordi. Dir osi ki ziska lavey, vandredi swar e mem samdi gramatin osi, plizier minis pa ti okouran de ou lintansion pou anons lapasasion de pouvwar a ou garson. Depi lontan mo inn fer kone, piblikman mo inn dir. E mo ti dir, enn fwa, dimoun, zournalis ti mem kestionn mwa, mo ti dir, tre, tre prosennman ou tre biento, enn zafer koumsa. Apre, ena ti koumans kritik mwa akoz sa biento la, pa pena li. Ena ti mem koumans kritik mwa, ki pe langi tro lontan, E sa pe koz enn instabilite, sipa ki zistwar dan pei. Abe, depi azordi yer, e depi azordi yer, mo'nn koz ek bann koleg, ek osi Badin osi, ki mwa, aster, mo santi mo bizin retir mwa, mo pou ale. E mo ti koz ek Badin, mo dir, gete, lider parti pou vinn Premie Minis. Li ti dir mwa, wi, li pou ena tou so soutien, li pou... Mwa, azordi, mo trouv drol toudenkou ki manier li sanze. Li finn osi exprim so mepri fas a bann transfuz, Alan Wong ki finn gagn minister. Be, ou la, transfuz, initil vinn koz transfuz. Azordi pe koz transfuz, pe dir ti bizin pas lalwa vit anti-transfuz. Me dan lepase, pa, sorry, dan lepase, pa finn ena transfuz? Hein? Ramgoolam pa finn ena transfuz? Ebe, ki zot inn fer, zot? 10 an Ramgoolam ti la, sa ti anpes li pas lalwa anti-transfuz. E ou la, ou kone, zot rod gagn tou dan zot faver. Seki bon pou zot, pa bon pou ou. Ala zot filozofi. Avek so nouvo parti, ou panse Roshi Bhadain pou enn bon lider e petet mem dan lezane a venir, enn bon Premie Minis? Ah ben, ekoute, mo swet li bonn sans. Kifer non? Si ena dan so destin, personn pa pou kapav bar li. Ou krwar enn zour mwa, mo ti panse mo pou vinn Premie Minis sa pei la? Li pe koz zafer, mo plore kan mo koz sertenn kiksoz. Me ou kone, sa kou kan mo koz dimoun, koz zistwar, kan mo rakonte, mo koz mo lanfans, sa mizer ki mo'nn pase dan mo lanfans. Mo'nn pas dan lanfer, mwa. Sa fer mwa plore otomatikman. Alor, pa vinn asosie sa, aster la, ek sa zistwar ki koumkwa, koumadir, Pravin ki pe fer mwa plore, e ou la. Taler la, Roshi Bhadain dir ki, kan li dir sa pasasion de flanbo ki ou finn fer a Pravind Jugnauth la, li dir ki samem ki pa in line avek good governance kan ou'nn pas le flanbo premie ministeriel a Pravind, e Pravind, aster li finn nom ou dan sa kabine la. Li dir ki finn enn deal papa piti e piti papa. Ayo, la, ou kone papa piti, piti papa. Li fasil koze sa. Li koze parski li vre, nou pa piti papa ki nou ete. Me papa piti. Me la, li pa enn kestion papa piti. Par exanp, si Pravin pa ti komann enn mazorite, mo pa ti pou kapav fer li vinn Premie Minis, mwa. Prezidan pa ti pou nom li Premie Minis. Se lalwa, koumsi angle, operation of the law of the constitution, ki ou le li li koumsa. E prezidan bound to act. Me ki vinn akiz mwa ladan, dan sa zafer la? Li al pli lwin pou dir ki sa deal la, sa deal papa piti, piti papa la, inn konkokte par enn klan dan le klan MSM. Ki sa klan la, be, li ti bizin, avan mem, donn mwa ransegnman, nom mwa sa bann dimoun ki dan klan la. Se premie fwa ki mo pe tann sa. Me se exakteman, li fer bann menas zordi ki pa rod sikann ar li, pa vinn antre tant pou servi bann represion, oubien li pou devwal bann dosie ki li ena aparaman dan. Be li ena dosie kont ki? Kont mwa? Mo met li o defi. Mo dir li okontrer, mo priye li, mo sipliye li, dir li vini ek bann dosie kont mwa. Mo pa pou koz pou lezot, mo pa kone. Me si ena dosie kont mwa, li pa ezite. E si mwa, dime mo gagn dosie kont li, mo tann enn bann zafer lor li osi, mwa. Mo pa pou ezit enn minit pou klout li. Li finn revinn avek osi lafer BAI a enn sertenn moman taler la pou dir ki se pa li ki finn kraz BAI ek se Vishnu Lutchmeenaraidoo ki finn fer sa kan inn revok lisans de Bramer Bank. Ou kone, aster la ki li pa ek nou, me Vishnu touzour ek nou. Ou kone, mem kont Vishnu, kan ti bizin pran aksion, mo pa'nn ezite, hein. Mo'nn tir li kom minis de Finans. E zisteman, li'nn dir ki sa dosie la pe dormi a l'ICAC. Be l'ICAC pa pe dormi, papa, oh. Dosie la kot DPP. DPP ki pe pran letan pou donn so desizion. Parey kouma pou Dayal osi. Dosie a kot DPP. Poz mwa kestion la, mo pa ti ankor fini reponn. Mo'nn dir, prezidan ki nome Premie Minis. Lerla le Premie Minis, li, li nom bann minis. E si Pravin inn swazir pou nom mwa kom enn minis, dabor, fale mo aksepte. Mo inn aksepte, mwa. E eski ou E mo ti deza fini dir li ki mo pou kontan res kom enn minis. Ou retre kom Premie Minis, li pa ti bizin et egal ki ou retir? Be non, samem, les mo termine. Me la, zordi, zot pe blam Pravin koumadir inn nom mwa minis. Me se enn drwa ki li ena. Li toutafe legal. Ki ena pou pligne lor la? Letan ou kit le pos de Premie Minis, kifer ou pa'nn finn retir ou mem du gouvernman? Kifer mo bizin retir mwa du gouvernman? Okenn lalwa pa dir sa. Sinon, Sir Navin Jugnauth, antan ke nimero 3 du gouvernman, eski enn zour kapav rearive ki ou azir kom acting PM? Non. Mo espere non. Ok, mersi ankor enn fwa, hein, parski mo ti oule eklersi sa zafer la.